أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ваша багара хьаделира, кхаьч деш ду цара. Яъни Абу ЖахӀил оццул Делан мостагӀа, бусалба дин мостагӀа хилла волу мушрик, хӀокху уммат ФирӀавн хилла волу, Делан неӀалт хилла волу, Элчан, Ӏалайхиссалам, оццул дуьхьал хилла волу, ислам динах сийна цӀе йиллина волу Абу ЖахӀил. Иза цхьана шайн Ӏадатехь, шайн гӀиллакхашца веача, Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалам, чу лелхар ду вай буьйсанна аьлча. ХӀун аьлла цо? Шен нах вовшахкхетта, буьйсанна тӀекхетта чу лелхий вей вай Мухьаммад аьлча. Шега веанчун тӀара эккхийтина цо шен доккха куьг, довва лерга тоьхна. И хӀун къамел ду хьан? Буьйсанна вай Мухьаммад мостагӀа а лаьцна, вай цуьнан чу лилхича, цуьнан чохь зудабераш ма ду аьлла. Хаза хир вара ша зудаберашна юкъахь Ӏай, Ӏий бохуьйтуш чу иккхина. Оццул кӀилло хета шуна ша? Яъни зударех эхь хетар дара шена. НеӀ ца тухуш, нехан чу ваха, зударех эхь хетар дара шена. Цу чохь цуьнан зуда а ю, цуьнан йижарий, яъни цуьнан йиша яц, цуьнан зуда а ю, цуьнан йоӀарий а бу. Цуьнан къоман йоӀарий ма бу уьш. Аса йоӀаршна хьалха хӀинца йоӀ кхералур ю, зударий кхеро, зударшца тӀом беш ву. КӀилло хеташ ма вац хьо ша. Ша цуьнга захӀиратан дӀа а кхайкхийна бахьа тӀом бийр бу, новкъа юккъехь. Амма до кӀелда Ӏаш хуьлу, чӀехьа Ӏаш хуьлу, я чу лелхаш зударий кхерош, иштта пайда боцуш борш йоцу ма яц ша. Кхин шега и тайпа къамел дохьуш ван ма волу. Тахана дукхах болу вай мотт буьйцуш бусалба бу бохучеран яц Абу ЖахӀил йолу борш хилла.